Bensin entek. Ben, kenapa motor lu? Bensin entek, Ben. Habis? Iya. Oh. Yaudah sini gue bantu yuk. Mau disetutin? Iya, gue bantu setut. Tapi engko maring di warung disit ya. Hah? Ntar mampir ke warung dulu, inyong aus. Oh, nanti aja. Isi bensin dulu baru ke warung. Gobernya udah datang, Pak? Ah, masih di jalan, Mah. Kenapa, Pak? Ini Mama tumben banget nih. Mama mau olahraga, Pak. Serius? Teman-teman arisan Mama itu pada mau ikut kelas yoga, Fa. Mama. Biarin lah, yang penting Mama mau olahraga dulu, ya. Ya udah dah. Tanda-tanda kompor udah bener nih. Lah, Bang. Ini mah bau gas kali. Ah, masa? Lu nyium nggak, Bang? Iya nyium, Pok. Ini mah bau gas, Wo. Ah, cuma sedikit. Dikit. Baunya kenceng gini, Bang. Awas lu meleduk, Bang. Udah tutup kuping lu aja. Pinter kan temen lu? Dikata balon kali. Gas mau meledak, disuruh tutup kuping. Ah, Wo. Gas mau meledak tutup kuping. Awas lu, Bang. Gua mah ngeri aja nih kontrakan orang kebakaran. Ah, kagak. Aduh. Mah? Aduh, Mama kenapa? Aduh, Safa. Ini, aduh, pinggang Mama sakit banget. Kayaknya salah urat atau keseleo nih, Fa. Iya. Aduh, terus jadi yuk. Aduh, Fa sakit banget. Safa bantuin bangun ya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ah, aduh, Fa. Aduh, Mah. Ya udah mau gimana sekarang? Telepon Mak Urut aja. Cepetan sekarang sini. Ini handphone kamu. Nih. Ah, itu dia. Si Bonita. Hai. Kipa sih ngana lama sekali. Kong kita so tunggu sini dari tadi. Ngapain nungguin aku? Ini. Tuh. Kita so bawakan roti hangat. For ngana satu. Kenapa sih kayak mikir-mikir gitu? Apa yang dipikirin? Ibu aku. Siapa lagi ibunya? Aku tawarin kan buat ikut kursus bikin kue kering, cuma dia nolak. Udah aku tawarin juga beli peralatannya yang second aja dulu, dia masih nggak mau juga. Siapa ditolak? Nggak tahu deh, banyak alasannya. Siapa nggak ada belikan dulu barangnya? Kok kalau soal ada barangnya, mau nggak mau pasti mau, iya toh? Ya iya sih, cuma kemarin aku cek di internet itu peralatan second yang murah adanya di luar Jawa, ongkirnya mahal. Oh gitu. Di Jakarta nyada ada tah? Oh iya, Pasar Loak. Kak Karin. Dek, kakak lagi belajar buat ujian praktikum. Ih, ini penting. Apa? Masa ya, ada online shop yang jual HP yang aku mau. Dan dia jualnya cuma setengah harga. Hati-hati penipuan. Kamu itu kalau jadi pembeli harus bijak. Kamu cek dulu sebelum kamu beli tuh barangnya. Oh iya benar. Ini ada nih testimoninya. Barangnya KW ternyata. Nah kan? Padahal kalau beneran ada, aku mau pakai buat syuting video itu tuh Kak, yang gizi seimbang. Emang udah dapat konsepnya apa? Udah dong. Konsepnya aku mau makan di satu tempat makan seafood gitu sama Hanin. Dek, gizi seimbang itu bukan soal tentang makanan. Tapi gizi seimbang artinya kita itu perlu mengkonsumsi makanan yang dibutuhkan sama tubuh kita secara seimbang. Yah, Kak, berarti aku salah dong. Kakak mau ke kampus kan? Aku bareng ya. Ya udah, buruan siap-siap, Gi. Oke. Sana. Halo, yo. Kenapa? Halo, Ngana di mana sih? Loh, kamu bukannya ngikutin aku tadi? Ih, nyanda. Iyo tadi, Mar Ngana tuh cepat sekali menghilang. Macam hantu kok. Ya ampun, aku kira dari tadi kamu ngikutin. Aduh, terus gimana nih? Ya udah aku Sherlock ya. Oh yaudah, kita tunggu Jo. Halo Kris, Halo, Kar. Udah jalan? belum nih, baru mau berangkat. Oh, iya nih. Jadi belajar bareng kan sebelum praktikum. Iya jadi. Kenapa nggak naik gober aja sih biar cepet? Tadinya sih mau gitu, cuma si Bunga mau bareng nih sama gue. Awe, ya udah deh. Jangan lama ya. Deh, udah belum deh, lama banget sih. Sebentar Kak, ini lagi pakai bajunya. Dek, Ih, iya. lama banget sih kamu. Ya maaf Kak, lagian gerobaknya juga belum datang kan? Iya sih, Yaudah mau tunggu di luar. di sini aja. Lama banget, kenapa nyasar lagi? Wah, nyanda. Terus kenapa? Oh ini, kong kita tadi dapat orderan gober food, jadi sempat mampir dulu. Pantesan. Ah, yaudah ayo. Eh, bentar, sebentar Jo. Ini kita mau antar dulu makanannya. Kirain udah diantar. Sudah Jo, Ngana duluan, nanti torang susul Ngana di pasar Luwak. Pasar Loak. Oh iya, itu Jo namanya. Ah, terserah dang, apa kek. Ah, itulah. Ya udah aku duluan ya. Ntar kamu nyusul. Aku tungguin di parkiran ya. Oke. Hati ya. Ya. Sampai baku dapat ulang. Kok nggak nyampe-nyampe sih Kak? Iya nih nggak nyampe-nyampe. Oh, kejebak macet dek. Aku masih sempat ganti baju lagi nggak ya? Mau ngapain? Ini agak nggak nyaman gitu. Dek, nanti gerobaknya dateng, terus kamunya yang belum siap, gitu aja terus. Kita nggak berangkat-berangkat nanti. Yah, Dek. Drivernya bilang katanya bannya pecah, minta di-cancel aja. Yah, terus gimana dong? Nah, kita naik gober aja deh ya, biar cepet. Kakak ngejar waktu juga soalnya. Aduh, Ini juga udah pelan-pelan, Bu. Ini nggak ada yang salah, ini baik-baik semua nih. Nggak kenapa-kenapa kok. Kamu kenapa, Fa? Tangan Safa. Oh, ya Allah, maaf sayang. Kamu sih, ini mama sakit banget. Aku sih emak nih. Gober. Mah, Safa ke depan sebentar ya. Jangan lama-lama, Fa. Iya. Gober. Ben? Ben, maaf ya, aku kayaknya nggak jadi pergi deh. Oh, kenapa? Soalnya mama aku lagi sakit pinggangnya. Ini mau diurut. Oh gitu, ya udah nggak apa-apa. Salam buat mama kamu ya, semoga cepat sembuh. Iya. Wih, sebentar. Kenapa? Hampir lupa. Nah, kasih ya. Iya, sama-sama. Ya udah, kamu hati-hati ya. Iya, aku pamit ya. Iya. Mari. Udah selesai, Bu. Coba diri dulu. Yang bener, Mak. Iya, bener. Coba deh. Dicoba berdiri dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, beneran, Mak. Udah gak sakit lagi, Fa. Udah sembuh nih pinggang Mama. Alhamdulillah. Aduh, Mak. Makasih ya, Mak. Safa, Mama udah sembuh. Gober kamu udah datang? Udah Safa suruh pergi lagi. Ya, kok gitu? Iya, tadi kan Mama sakit. Mana tega Safa ninggalin Mama sendirian tadi. Aduh, maaf ya sayang. Tapi bisa order lagi kan, Fa? Kamu jangan bete dong. Iya, bisa kok. Mbak, gober quick dong. Aduh maaf mbak, saya lagi nungguin orang. Maksudnya nunggu penumpang? Enggak, nunggu teman gober. Ya udah sih, anterin saya aja dulu. Saya coba telepon dulu ya teman saya. Udah belum? Nggak diangkat Mbak sama teman saya. Makanya udah anterin saya aja dulu. Ih. Ya udah, ya Mbak. Bener ya? Ngana mau kemana? Ini dapat penumpang Gober Quick tadi. Bisa. Duluan ya. Udah Bang, makanya bawa aja sono ke tukang servis. Duit dari mana abang dah? Mana Eda tahu. Pokoknya Eda nggak mau tahu ya Bang. Eda mau bikin bolu kukus. Kompornya harus bener. Iya. Iya mulu. Buruan sono jalan. Bang, antar gua ke servis kompor. Mau bayar pakai apaan? Gua juga agak tahu, Bang. Kagak tahu, iya aja lu disuruh bini lu. Nah, ini aja, gua ada ide nih. Gimana kalau kita ngejambret dulu? Kalau dapet duitnya kita buat servis kompor, sisanya bagi dua. Ah, mantap itu, gua setuju. Nah, ayo. Ayo cepetan. Jangan pulang ya Bang, kalau kompor Eda belum bener. Buru, ntar bini lu keburu ngamuk lagi. Iya. Siang, dengan Ibu Yana? Jangan ibu, emang saya kayak ibu-ibu? Maaf, jadi apa ya? Oma. Iya, sorry Oma. Taruh di depan ya. Oke. Udah siap Oma? Siap. Oke. Kor. Kor. Gue minta maaf banget ya, maaf banget sumpah. Iya, santai aja lagi. Lu kenapa sih berdua maaf-maafan gitu? Iya nih, tadi gue habis mecahin buret. Serius lu, Ti? Kar, biar gue aja ya yang ganti buretnya. Nggak usah. Kalau gitu kita patungan aja deh. Makasih banget ya, Kar. Baik banget sih lu. Terus mau cek tokonya sekarang? Ayo aja sih. Tapi gue baru dikirimin uangnya awal bulan nanti. Gue talangin dulu deh gimana? Wah, baik banget sih lu, Kar. Pengertian sekali sobat gue yang satu ini. Olo. Bye. Emang, kan lebay dia mah. Ini tuh lebay banget. Halo Kar, gimana praktikum kamu? Udah selesai? Udah, aku udah beres kok. Alhamdulillah kalau gitu. Ya, cuma lagi ada masalah aja. Masalah? Apa tuh? Nanti deh aku ceritain, kamu bisa nggak nemuin aku? Bisa. Kebetulan aku juga lagi nggak ada orderan. Ya udah, tapi aku nggak ngerepotin kan? Enggak. Ya udah aku ke sana ya. Ya aku tunggu ya. Ah, sepi ini mah, Wo. Nggak ada target. Sabar, belum pada nongol. Kita pindah lokasi aja dah. Jangan pindah dari sini. Ntar yang empuk nongol gimana? Oh iya ya, udah dah. No. Yang empuk no. Oh iya tuh. Wah, itu mah alot, Wo. Susah. Berdoa aja. Semoga handphonenya nggak taruh di tas. Amin. Amin. Kan gara-gara amin. Maksud gua aminin doa lu, Wo. Oh. Ya, Wo. Bewok ya. Beres. Jambret. Apaan jambret? Iya. Apanya yang dijambret, Mas? Kagak ada. Lah, terus gimana? Kejar nggak? Nggak usah lah, orang HP gue masih di sini. Ah, ya udah. Hah? Hah, aman sih aman, tapi HP-nya kagak dapet lu gimana sih? HP-nya udah saut orangnya duluan. Hah, jambret aja kalau cepet lu, kayak jambret baru magang lu. Masih untung kita nggak ketangkep, Bang. Ah, ini mah kagak jadi makan nasi padang lagi aja gua. Nasi padang. Kompor gua gimana nih? Di lem biru, lemparan bekas, beli yang baru. Mau nyervis aja nggak bisa bayar, apalagi beli yang baru. Ya udah kalau gitu lu beli yang bekas. Beli yang bekas juga, Bang, pakai duit. Lu mau lihat isi dompet gua? Recehan. Sarang laba-laba. Udah lama gak ada duitnya. Aduh, ya udah kalau gitu kita ke tukang loak aja dah. Tukang loak? Iya, lu tuker. Tukar sih oke, tambahannya apaan? Ya pakai sarang laba-laba, kalau perlu sarang gonggo. Ledek aja lo. Maaf po, sebentar. Gue ada ide. Ayo ikut gue aja. Oma, kita ada teman. Dorang itu pengen beli peralatan bikin cookies for mamanya. Baguslah, bikin kue itu bisa menghilangkan stres. Oh iya Jo, Oma. Siapa gitu? Iya, Oma kalau lagi kesel bikin kue. Kalau kesel banget, Oma bikin donat. Oh, kenapa donat, Oma? Kalau bikin donat itu dibanting-banting biar empuk. Wah, jadi menghilangkan stres dengan banting-banting kue. Iya Jo, Oma. Ah, ya, oke. Hai. Kamu kenapa kok lemes banget sih kelihatannya? Iya, aku habis diomelin sama asdos praktikum. Ada yang berani marahin kamu? Ya ada lah, Ben. Wow. Wow. Kamu galak. Galak dari mana? Enggak. Kamu yang galak. Enggak, aku nggak ada galak. Masa? Iya. Tapi pernah marah kan? Ya pernah, tapi nggak sama kamu. Sama siapa? Ada deh. Kepo banget ya aku. Nggak apa-apa. Terus sekarang kamu mau dianterin kemana? Anterin aku ya ke toko peralatan laboratorium. Gimana tuh? Ada di depan komplek, deket kok dari sini. Nggak ada yang lebih jauh? Kamu mau yang lebih jauh? Nggak usah deh, nggak jadi. Labil. Ayo, ayo. Tahu tempatnya? Tahu. Masa nggak tahu? Kan aku yang minta anterin ke sana. Kali aja nggak tahu. Kamu tahu nggak? Apa? Tempatnya. Ya enggak, makanya aku tanya kamu. Ya udah kita cari tahu bareng-bareng. Enggak mau. Ih. Aduh. Lah, Bang, kok itu kompornya ditukar? Tadi habis gue tukar tambah di tukang loak. Iya, Po. Ide saya tuh. Lah, lu berdua mah bener-bener dah. Pinternya kebangetan. Di mana-mana yang namanya tuker tambah itu dituker sama yang lebih bagus. Bukan tambah butut kayak gitu. Jangan dilihat kulitnya dah. Gini-gini juga kompor premium. Beneran lu ya, Bang? Iya, Po. Kalau Mpok nggak percaya, cobain aja. Masak air, sebelahnya ada kopi sama gula. Kalau perlu, sama gorengannya dah. Ah, itu mah lu pengen ngopi. Udah. Buruan. Cobain sono di dalam, Bang. Sono. Kalian. Astaga, Bang. Kompor apaan sih ini yang lu tuker? Kata orangnya bagus. Wah, bawa dipecut nih. Bagus apaan sih? Nih lu lihat sendiri kan kompornya nggak nyala. Pokoknya Eda nggak mau tahu. Sono, lu tuker balik. Kompor Eda harus balik, Bang. Habis dah dipecutin tuh, Bo. Cepetan! Iya. Buru. Awas lu ya, Bang. Jangan balik kalau kompor Eda nggak balik. Lu juga, Bang. Ide lu bagus banget. Iya, Po. Gimana, udah? Udah, tapi barangnya kosong. Aku harus nunggu 3 hari lagi. Ya udah, berarti 3 hari lagi kita kesini ya? Kamu mau nemenin aku? Ya itu semua tergantung kamu. Kamunya mau ditemenin atau enggak? Mau. Ya udah, kalau gitu aku juga mau. Yeay. Ya sekarang kita mau kemana? Terserah kamu aja deh. Kalau terserah aku, berarti kamu tunggu di sini ya? Oke. Titip ya? Iya. Amin. Miss Bonita. Kenapa lagi ini ada penumpang? Oh, enggak. Ini ada orderan Gubermat. Kamu lagi apa di sini? Mau nyari oven sama mixer bekas, Kang. Masih ngecek-ngecek harga dulu sih. Oh. Sendirian? Tadi maunya sama Yohana, cuma sekarang Yohananya lagi ngantar penumpang. Alhamdulillah. Kalau gitu mah, hayulah ditemenin sama saya. Barusan katanya ada orderan Gobermart. Oh, itu mah gampang. Santuy aja, santuy. Gubermat mah bisa ditunggu sebentar lah. Beneran? Hayu lah, hayu. Hayu. Apa sih yang nggak buat Miss Bonita? Ayo, ayo, ayo. Iya. Ayo. Kamu bawa apa? Coba tebak dong. Tebak. Coklat. Maaf ya, kamu lagi kepengen coklat ya? Aku bawainnya es krim. Aku mau. Bener mau? Iya, aku mau. Ya udah sekarang gimana? Udah legaan? Belum, aku masih kepikiran soal burek. Ya kan, udah dipesan. Ya, tetap aja, tapi Coba deh nggak usah pakai tapi. Ya udah sekarang coba makan dulu. Aku buka ya. Gimana? Lebih lega nggak? Belum. Tapi aku senang. Gini dong senang. Iya. Syukur deh. Kenapa? Ya bikin kamu seneng tuh gampang. Apalagi es krim kan murah. Jadi nggak perlu sesuatu yang mahal. Kalau kamu emang butuhnya yang mahal, aku nggak sanggup. Bukan es krimnya. Tapi kamu. Gimana? Maksud aku, ya aku senang. Soalnya di keadaan aku yang lagi kayak gini, ada orang yang care sama aku. Iya, aku juga senang. Iya, terima kasih ya, Ben. Ya, sama-sama. Ya, Kar, maaf banget nih aku dapet orderan ini Gobermet. Ya udah nggak apa-apa, ambil aja. Tapi aku ikut ya. Oh, kamu mau ikut? Ya udah. Iya. Pelan-pelan. Iya, mau. Nah. Jangan lupa di... Ya. Udah. Kar, kamu mau ikut ke dalam atau gimana? Aku tunggu sini aja deh. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Jangan hilang ya. Emangnya aku anak kecil? Iya, maksudnya jangan kemana-mana. Emangnya kalau aku kemana-mana kenapa? Jangan dong, kan udah jadi tanggung jawab aku buat anterin kamu pulang. Oh, iya udah Gi, sana. Soalnya kalau kamu dimarahin customer, aku nggak mau tanggung jawab. Curang. Tunggu, Yaudah. nitip ya. Iya. Aku tuh pengennya es teh manis, Pen. Kalau teh tawar itu nggak ada rasanya. Oh. Ih, nggak mau ah. Mahal itu mah. Gue aja, Pen. Di sini kalian, gue cariin kirain di mana? Pucuk dicinta, indah pun tiba. Dah. Gue tadi mau beli ini juga loh di Go Barefoot. Buy one get one kan? Lo kenapa nggak bilang gue? Kan kita bisa belinya bareng. Gue nggak beli, ada yang ngasih. Siapa yang ngasih? Oh, lo punya pacar ya? Hah? Enggak. Siapa? Enggak, Fah. Bukan siapa-siapa. Bagi dong. Sorry, Mit. Indah. Sorry. Ini sih dengan Mbak Kasih. Iya. Iya. Oh, kirain bukan gober saya. Habisnya bau penumpang sih. Obatnya, Kak? Makasih ya. Anak saya tuh lagi demam. Dari tadi nangis terus. Maaf kalau boleh tahu, umur anak kakak berapa ya? Anak saya umur 4 bulan. Kenapa ya? Aduh, Kak. Obat yang kakak beli itu buat orang dewasa, Kak, bukan buat anak bayi. Aduh. Soalnya kalau kakak pakein obat itu nggak cocok. Takutnya bahaya buat anak bayi. Terus gimana dong? Ya udah gini aja, Mbak. Kita balik lagi ke apotek buat tukar obatnya. Beneran nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Nih, makasih loh ya. Iya, sama-sama. Ini dibawa lagi ya. Oke. Buat ditukar. Makasih ya. Oh iya. Udah kayak hujan lokal gua. Iya, sorry. Gue cuma kaget tadi. Kaget? Perasaan gua nggak ngagetin lu. Si Safa. Si Safa kenapa? Enggak apa-apa. Gue cuma kaget aja. Gak jelas lu. Iya, aneh banget. Udahlah jangan dipikirin, kan yang kena batunya juga si Mita. Iya, tapi tetap aja gue tuh ngerasa kayak ada yang janggal, tau nggak? Janggal gimana? Ya iya, gue ngerasa belakangan ini tuh Indah kayak lagi nutupin sesuatu dari gue. Ah, masa? Iya Kang, kalau dibuletin sih totalnya jadi 1,5 juta. Itu teh udah sesuai dengan budget belum? Ini aja belum ada budget Kang. Saya juga bingung mau cari kemana. Kalau butuh uang cepet mah, gadein aja tuh barang. Gadein barang apa Kang? Saya nggak punya apa-apa. Cincin yang kemarin? Itu cincinnya ibu. Kalau saya mau gadein harus bilang ke ibu. Cuma saya nggak mau ibu tahu kalau saya lagi beli ini. Oh, bisa meren motor digadein. Emang iya? Bisa. Prosedurnya gimana Kang? Tahu nggak? Prosedurnya teh, aduh, saya teh kurang tahu. Sebentar. Astagfirullahaladzim. Maaf, ini yang order Gobermat dan nelpon. Saya masuk lagi ya, saya mau belanja dulu. Iya. Maaf, Mas. Udah? Belum, aku bingung. Ini masih obat yang tadi. Tadi tuh obat yang buat bayi tuh lebih mahal ternyata. Terus uangnya kurang, jadi aku mau ke ATM dulu ya. Pakai uang aku aja. Oh jangan, Kar. Nggak enak, ini kan orderan aku. Nggak apa-apa, Ben. Kasian juga ibu-ibunya nungguin. Terus anaknya butuh obat kan? Pakai uang aku aja ya. Nggak apa-apa? Ih, nggak apa-apa banget. Bentar. Nih. Yaudah aku pinjam dulu ya. Iya, pakai aja dulu. Tunggu bentar. Iya, aku tunggu. Bisa bawa motor nggak sih? Maaf, Bu. Jangan jadi gober kalau nggak bisa bawa motor. Si ibu yang salah. Kenapa saya yang dimarahin? Itu sennya, Bu. Kalau mau lurus mah dimatiin, jangan ke kiri. Ih, kok lama amat sih? Dari tadi diteleponin nggak bisa-bisa. Maaf, tadi teh saya nyari tokonya dulu, soalnya pada tutup. Untung nggak saya cancel. Ya udah, mana barangnya? Ini pas ya. Iya, kasih. Loh, kok ini begini? Kotor dan sobek begini sih? Tadi teh Oh, ina inu. Ya udah, saya kasih bintang 3 aja. Jangan atuh, teh, please atulah. Nih Kak, obatnya. Makasih ya. Ya. Mbak, uangnya kurang. Kok kamu senyum-senyum? Ikhlasin aja kali. Iya, tapi kan di situ ada duit kamu juga, aku jadi nggak enak. Gak apa-apa, kita mau. Ikhlasin? Ikhlasin dong. Ya udah. Doni, bangun sayang. 5 menit lagi. 5 menit gimana? Bangun, bangun, bangun. Ayo. Bangun sayang. Oh iya Ben, semalam Om teleponan sama keluarga di Medan dan mereka semua pengen lihat kamu wisuda loh Ben. Beben bukan yang nggak mau mereka datang ke sini Om untuk melihat Beben wisuda. Cuman kan Om tahu sendiri biayanya berapa. Om ngerti, cuma Om ngerasa sayang. Mereka ikut bersalin kamu dan mereka seperti orang tua kamu sendiri Ben. Ya udah, kamu nggak usah pikirin. Nanti malah nggak fokus bawa motornya, ya. Iya, Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung kompornya udah nyala. Bisa ngopi. Makanya bang, kalau bini ngomong tuh didengar. Disuruh ke tukang servis ya ke tukang servis, jangan malah dituker. Maaf. Aduh. Loh, lu kenapa? Sakit. Sakit apa? Ya perut lah, orang lagi megangin perut. Udah kan baru dapet. Lagian abang jadi laki kagak perhatian amat sih. Iya maaf, kan enggak. Udah diem lu ah. Risik. Sakit perut aja. Ada siapa, Mah? Ada Doni, Kak. Doni, mandinya buruan. Iya, bentar. Pak, mau susu? Susu? Susu siapa? Maksudnya bikinin orang susu. Oh, kenapa nggak minta dibikinin sama ibu? Ibunya lagi sakit perut tuh. Ya udah, yuk. Templon, templon. Bensin entek. Bun, kenapa motor lu? Bensin entek, Ben. Habis? Iya. Oh. Yaudah sini gue bantu yuk. Mau disetutin? Iya, gue bantu setut. Tapi engko maring di warung disit ya. Hah? Ntar mampir ke warung dulu, inyong aus. Oh, nanti aja. Isi bensin dulu baru ke warung. Udah deh. Ayo. Jangan direm, ih. Gimana mau bisa? Oh iya, kelalen, Ben. Sorry. Ayo, ayo. Lah, kok diminum sih, Pak? Nyicip doang, manis apa enggak? Udah gosok gigi kan? Lupa tadi waktu mandi. Kamu ah, Bapak mau jorok. Ben, kalau inyong lagi kesusahan, bantuin lagi ya. Hah? Lu mau kehabisan bensin lagi? Bukan itu, maksudnya inyong, kalau inyong lagi kesusahan di jalan atau di mana, bantuin lagi ya. Oh iya itu mas, siap. Salam satu aspal. Salam ngapak, Ben. Tapi drone, Hah? kalau nanti udah sampai gue langsung tinggal ya. Oh iya Ben, kalau baik. Bu, uang jajan. Bang! Apaan sih? Bang, Eda kan udah bilang, urusin dulu si Roron, jangan hilang-hilangan mulu. Aduh. Udah, nanti juga habis bikinin susu Roro. Lah itu anaknya minta duit. Oh. Kalau ada apa-apa, bilang ke bapak. Mai sakit. Lah emang lu kagak bisa lihat ya? Kayak ditanya lagi. Cuma nanya doang dah. Udah deh bang, lu diem deh bang. Tambah sakit nih perut gua. Alhamdulillah, dapat orderan. Mas, ah udah tahu gue. Pasti dompet lu nggak ada kan? Bukan. Nggak megang uang cash. Nah, itu baru bener. Ah, udah katem gue yang begitu-gituan mah. Tapi bener mas, Inyong tuh nggak punya duit cash. Nah, terus gimana? Inyong ke ATM dulu ya. Enggak deh. Mending lu telepon temen lu yang tadi aja suruh kemari. Ya udah. Aduh mas, keh Inyong ora goroh temenan belum busung wallahi. Temene Inyong ditelepon ora diangkat-angkat. Gini aja. Nah, Inyong ke ATM ngambil duit, ini helm Inyong titipin. Yo deh, bener lo ya, tapi balik lagi lo ya. Ya iyalah, itu kan helm Inyong buat narik. Ah, helm jelek gini. Ntar, tunggu, Inyong balik lagi. Bu, kaos kaki Roron udah ketemu. Coba tanya sama bapak ya. Udah, bapaknya juga nggak tahu. Aduh ya ampun. Abang! Bang, Eda kan udah bilang tolong urusin Roron dulu, jangan hilang-hilangan mulu sih, Bang. Ini juga lagi diurusin, lagi nyari kos kaki. Bingung Eda, apa tahu yang lu urus? Nyari kos kaki aja lama bener. Buruan apa, Bang? Tunggu ya, Ron. Bang, jangan lama-lama, Bang. Iya. Yah, kok bolong sih, Pak? Sedikit, paling digigit tikus. Tikus, Bang. Itu dah tikus dah. Halo Mbak. Iya Mbak, delat maning aku anjoko Mbak. Denteni ya sedelat. Mbak Kayune Ria. Hah? Apa Mas? Mbak Ria. Lama banget sih Mas. Iya Mbak. Inyong njaluk maaf eh. Inyong tadi ke ATM dulu ngambil duit. Ya udah, mana helmnya? Astagfirullahaladzim, Gusti Allah Pangeran. Mbak, helmnya ketinggalan nang tukang bensin. Misi Mas, Mas Riko. Iya, saya. Kita ke dua tempat ya, Mas. Mas Amin? Iya, dengan Mbak Laras. Betul sekali. Si ada yang lucu bisa. Mau ngapain? Enggak. Yuk. Ayo naik. Pakai dulu helmnya. Ayo ada naik. Ya. Yuk Mas, berangkat. Cuci trek dulu biar aman. Iya lupa. Anak pertama ya Mbak? Iya Mas, namanya Olivia. Oh, pantesan meni protektif. Kenapa Mas? Hah? Apa? Enggak, anaknya teh meni lucu pisan, meni menggemaskan. Ya iyalah lucu ngegemesin, gak ngeliat mamahnya, lucu banget kan? Iya. Umurnya teh berapa tahun? 3 tahun Mas. Oh, udah gede ya? Iya Mas, nggak kerasa juga. Dulu pas aku ngandung, kayaknya lama banget. Jadi keinget perjuangan suami saya, sampai harus gadain motor. Gadain motor? Iya, supaya apa? Buat biaya persalinan Mas. Soalnya malu kalau harus minta sama orang tua mulu. Oh, berarti Mbak tahu dong proses gadain motor gimana? Detailnya sih aku nggak tahu Mas. Cuman suami saya bilang kita itu cuma gadain BPKB-nya aja. Motornya masih bisa kita pakai kok. Oh gitu. Iya Mas. Mas, gimana sih Mas? Kalau narik itu mandi dulu. Bantu banget tuh Mas Mas. Maaf Mbak, ini mah bukan bau saya. Bau saya mah asem. Ini mah bau-bau gimana gitu, ada kecut-kecutnya. Ini mah bukan bau saya.